solo atu mua tātou. Ia I o me alofa ainga ma, ai mai se le kāsia. Mai mo mai e. Lala mai nei lala. What the time in my heart, I'm pulling up, I'm trying to
I am the resurrection and the life. Those who believe in me will live, even though they die. And those who live and believe in me will never die. Do you believe this? Rātou tai. Nō lofo manoanga lele tua o mea ai mātou mā whanau. Mō mū. Tangata te tū, tangata leona, o leona atari. E tete ina mai se fua o lo mū, o si o mātou moro nei. E ia mātou whatastasi mā futa poto. Le ngatu tu atua, o tau au whamahu whana. O wā si o mātou tinaro no whāna. Ia mātou whawhau i atu miina i a te oe whawhataia lau whio. Ona o se fua o si o mātou to mā i a whia. Ia mātou rongona, o mori mawina ngā wenga o ngā whaia. Nea ua mātou ki whaia. Ia vi ia oe tua. Le ta māo. E swafo Yesu mātou te taloa. Amen. Tātou persecute suma fitu hio mai Yesu.
Le nei lava tau ringa, tā ua. Tusi mua mua, mai le whengai ngā pōu, e mangalia antu sia i oane i lona mata upo e skul maltasi. O te whaita wina, e whai upo e tonu skulu lua, e whangata mai le tonu skulu male lima. Ioane i lona mata upo e skulu maltasi, tonu skulu lua, sei whangata mai le tonu skulu lima. Whaafonga maia, i le whaita wina le awhionga pa ia a le atua. Ua o fo i Maria i le mea sa ia Iesu. Ua vaai mai a te ia, o na whapau mai lea o ia i o na mai. Ua whape mai a te ia. Lea li ie, ana e nei paua le oti no tuangana. Ua sila fia i Iesu o ia ua tangi. Mai utaia o mai ia ua petangisi. Ona ti ngā tele lea o lona fina ngalo. Ma ua atu lava o ia. Ona whape atu lea. O whea na o tautu ina ai o ia. Lea li ie. Ma liu mai ia e te sila ia. Ua tani Iesu. Ona whape ana i leo i utaia. Whauta i le tele o lona lofa ia te ia. O le whaitaunga, lona lua, o le tuse le apostolo Paulo, i lona atari whare anganga o Timoteo, i lona mataupu e wha, whaiupu mua, whangata po i whaiupu e halu. O le nei, o te matua whai atu i a te oi lumo le atua, ma le ali o Iesu Keriso. O le nā te whamasino ina o e ola a toa mai uoti. Ona o lona whaari mai foi, ma lona malo. Ia e tala i atu le upu. Ia e whamalosi i o na aso e tau malemu ai. Ma o na aso i le tau malemu ai. Ia e whaatonu atu. Ia e aoa i atu. Ia e apoa i atu mare on sa'i uma. A toa mare ao atu. A wae o i ona pō. La tau te le mawhai ai o na talia. O le ao onga e ola ai. Ai tusa mao la tau lava tu i nau. La tau te whapoto ai o ao mo i la tau. Ina ua te uo la tau talinga. La tau te liliu e se foi o la tau talinga i le upu moni. Ai liliu atu i tala o le mawau. A o oe, ia e whauta uta i mea umalama. Ia e ono sai i mea e ti ngā ai. Ia e whaile ngā nuenga, le pola le tala le le. Ia e matua whai uina, lau whaipa. A wā o au ua wha marini na nei lok toto. Ua lata o na pō o te anu ai. Ua o tau le tau le lei. Ua iwi a te au le tau sinionga. Ua o ta ofi i le whatua tua. O le nei, ua te uina mo au le palo le ami o tonu. E poa ina mai a te au i le lava aso. E le ani i le whamasino a mi o tonu. E le ngata fo i a te ai. Ao i lato umalama. O e fia i lona whaali mai. Ia whamanuia mai le atua. E ala le tātou whaitau ma whalongolongo i lana awhionga pa ia. Mai atu mau atu pēr i a te ia le viinga. Nei maso umalama. Amen. Just commission for our gathering, please slide
your phone. It's better that we turn it off completely. We wanted to hear with the Wi-Fi. Our service is being streamed on YouTube. Not unless you are standing by as a doctor, and then leave your phone on. Mōna nawa, te pēi ko telefonu, ona whāwelawe, I masini o whamaina. O ana ni moina o tātou sānginga, I tātou inga ainga, a mese ko Samoa, o lo mai o mai. Tātou tōki I le tua, I le kese, tā maera I le kese se lau su lena. E lau su mai leo tu mana I ngoia o te reri, I wale ngā ongo o tātou.
mātou tāi. O mai ni o pao. When I was youth, I won't be able to be one the community of God. All celebration of the life will get foundation. Please, in you, we pray. Tua mātou ka mā. E si ulawa no e pe tanai a luma oe ni koe mātou. Pate leader. Se me mātou ki māna ki. Man tua pe oe te mi pape nei. O soli mai. I ngā wina, lupi ngā. Walau panau mātou mai mātou sangai mai. Ia so pia te mai. Ui o maui mātou lea kousa. Ai o te tu Yesu mali mali. Ui atu anu le mātou pānu. Amen. Assembly. In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. My message is found according to the Bible. O le au first of the man, but I don't know for you. The boy in my Tonga and the two seas are playing. I literally believe that no one is going to live forever in this world. As according to God's plan in the Holy Bible. But we are here for a very short time. And when this time comes, we go back to the earth where we belong. But according to Paul and in the Bible, our souls became God who has a final say. That's what Paul is sharing with us in this moment. Especially when he was facing death, knowing full well that he would be rewarded by us. For Paul was affirming his belief in life eternal after death. He knew the end was near, and Paul was ready for it. He was confident in God's power even as he faced death. Before this time comes, Paul was already prepared, for he knew that the greater suffering in the ministry of Jesus Christ, the greater glory of eternity. Paul found comfort through all his troubles in Christ's resurrection, as he promised. He leaves his eyes open in the future to be with God in life eternal. So therefore he wrote to his servant Timothy, passing to him the torch of leadership, to encourage him in his calling to the proclamation of the good news of hope. It applies to all Christians to do we can do to keep the gospel message alive, not only for ourselves, but for the next generation. And I truly believe that's how we prepare, as Paul went through, to secure the eternal faith with action, because if there's no work, our faith is already dead, and there's no resurrection. Let us be again the encouraging down message of hope by the apostle. As for me, the hour has come to be sacrificed. The time is here for me to live the life. I have done my best in the race. I have run a full distance. I have kept the faith. And now there is waiting for me the prize of victory awarded for our righteous life.
The price please the Lord, the righteous charges be upon me that day, and not only to me, but to all who wait with hope, with love for him to appear. Cherishing, Fuiavailili, he did just that. For he developed his faith by using his God-given abilities in the service of the church. And I'm sure this service coming from within us is our home, neighbors, especially inside the shade of God. I truly believe we earned this salvation because this salvation becomes effective only to those who trust our Lord. Of course, the man with a wonderful smile, who serves Lord right to the end of his life. This sweet smile used to light people's hearts, and I still value it. I value it too much. Thank you for sharing that smile, your sweet smile, to the wedding of my daughter. It's something very special for us, and I truly believe we all witnessed that was a highlight of the evening. Again, thank you, we still remember you. I truly believe it's God's special gift for him, for it breaks some barriers between and among people, to unite us as one people of God. I'm sure it's one of role models of the church, for his faith was really. We all miss him as spoke on behalf of our minister in our mind, and his lady and members of our church. Our condolences to you, to your children and extended family. This encouraging word of our Lord Jesus Christ, who is here with us in the spirit to heal this pain. I am the resurrection and the life. Whoever believes in me will live even though he dies. And whoever lives and believes in me will never die. It's very hard to be on this side of life. And that's why we are all here to support. We are all here to comfort and be with you. Okay, to find hope and joy in this time of life. The deepest form of happiness, follow Jesus Christ, no matter the cost. Do not be afraid of the face of the last, saith the Lord. And I am a living one. I was dead, and now I am alive forevermore. Leo tie, o wheo iai lo tui, o wheo iai lo tunga maue, o wheo iai lo manumalo. O le nei uto al tūru tāku whaala, o Iesu Kiriso. Lo e so le fua ma o lai nei taimi lo tō tūru. Ai pētai, ai o Iesu le nei tō tūru. Ao foi a tia mapatia, o foi a tia de fano no aisa, a wa o optina sano, o atani Iesu, o le pai le pisili, o na popule tustoia, di Ioane, su tasi tosfilino, o atani Iesu. Te pangano tui ma le ono nei vai lo fa in nai ti na ko ma tia ma no fa le pai ma lu mai na lua apena fa na mo le tua lo ta to ma puta mai ta to te tau ina patas le le la vena yo e ma tangi Iesu e fa pena poi o e lo to ma tia. Lora toa lopa se tasi ua warawina le atua, pa pei o lana ona. O wa moto si
sia le mautanga. Maua o tau le whananua. E tawhoi o wia wala o Yesu. Ua tangi o ia. Ye tawhoi ia o mai Yesu Keriso. A mo e whananoa a wata māpat o inato. O te tono o mahuta Yesu mai o tau ma. Ki lea tunanga. Lo iai nā bonsa. Ai o toi tu Yesu. Lo ma whai ai o na liwe se ina le bonsa. I le mānama. Lo iai le naso. O se aso pia o te mā. E sia e le whaktai mai li inga le tua. O na runa nofa. Ia te ia na so tua tau tua. Mo lona ki nalo. O se isi o pau tū toa. Waku na tau tua. Ua lewa o na tā whenga o ia. Ia te whenwaki o na tai. O mai lama a kalawia alo. Kuna mai teo ia. Ha pei na mapau. E tanga ne te ngai fua i mo le mapau mo le mea o na. Pau tau e tau le lei. Wa iku ia tea. E tau si nonga. Wo ta au ki le whātua tua. E ome le i e mani wha mauri. Kuna whana mai al fia lori. E tele mene o whai le whala lo ta maa. Ane ai po koi o whai atu. I ate o tō te anu sa ise mea. I lo whai o tō. O si awa siri. Pa mata. O tātou sauni. O le nei o whanga. O maia o le sauhia Yesu. O e maa. O wā le stasi latia. E le se taki nga so ko pēa o te. Kani lewa oi a Yesu. Ai o ia tea po lau tani. Ka mai se ti ngā roto makutia. No pālo. A pe kone pa ia mauruma a inga. O ai. O se pāsantang mai i a pātasi le tua mai tātou. Le aso kia fia o lana omi. I maluia le aso o te mā. Alo kamanatu mai i nuka. E fo mai i o tane le. Te a uma le whai o mea uma. Le polai o tō. Te a tō te whai nai. A ome le a ngāi mātou nei. Wā mea le tau o no mātou whai. Meia ua mātou whaia, aisea. Ia mu waile nei o si ngātou nana mo ina o tātou tua. Te a whai awa e pule ina o tātou rotu. O Yesu lapa loa o mai. A mui o ele mai i a tātou. A te tonu mai te. Ia mo mia na marako. E tuan mātou ta maa. Pau tai nei upu, ue whai mai la wea na whai. E mātou mātou whai mātou iai mātou nganu iai tau tua lau ki. Tōsu me lava mātou te iai mātou ka mā. Ngā wena o mātou whātino. No mātou ātika ina pōlelo o mātou. God Almighty, thank you for having us to deliver your word about. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Hoje
tātou te mai. Nā rofa tai. Ele I asolo tātou saunira o siti o nisi tātou o whipese o whilo tonu o mot. O le sunga I Lafolua-Misionare o le luku whaanile lea te mai a Fuiava o le leo fu ia Tauvao. O ia o la whafoina ia le vaenga no lua o tātou mātutana I moni mauma ki o tātou aina ia malawangi kore sunga ki au. Ia wāre vaenga o tātou lotu. Ia whawhaila sumai le taitai o whanima mo le awanoa. Sukoi le ia le whainga I ngā tua. Ia pre I o nia ia mano le kāle sia I o mtulanga tele mo mtulanga taulana. Ia whapeole pa I o ahini rua. Wou mano mai. Oe ua whaia makuta mai. Ia e mori mawina le sani o whare ahini mai. On matuto mai a Fuiava le awhanga pere le suafa Fuiava ia vai ane le suafa Tauvao ia ono le iwale sa matu o la e ma whanawa ia wala awa ilo matuto mai nei ai o tiro atu ai lumai te leo I o fōri mai le whanoa a Fuiava I le stangata whanoa Tana te whiawhia, mana tuolo Fuiava, ia, a tūra I moni o le koe le murina ni ori anu fōri. E mali a rota noto I ona fōri, ia, ka whiloa I sostaini. Fuia I mai sona sana tala, ia, ai te mali e lana I ona fōri. Ia, au li whao le moni mau. Ia Fuiava foi. I le mana o I le tele Fuiava me ai. Ia ele stangata foi tai pe mo fiale le ola no Fuiava I. O le fa mo mole tatu ai me pa na solo ma. Fa pu o tatu mo ma. Ai fa lo mo lo o tantare mo tu. Ia o sto na I ko ja. Ia te logo e Fuiava, ia pui ke le sia, je se poi woma o mai. Ia I le tūlanga o whanai ke he nei, ia ono le mantau atu. Ia e tō te lea nei I kātuta manu tina mātua. Ia o mātuta mai nias. Ao Fuiava kona te ura vale. O Fuiava o kasi o oso tō lima. Ia e tō lima foi o tō whāwhine. Ao Fuiava e o le tōru ke o le pā, o le ausu. Ia ao Fuiava e o le vale e se ia i. Ia nā nionga. Ia I le mako ngaka. Ia manatua so ia e masani na ula ia o na usa matatua. I lana tatau. Awa e te loe sila tia I tāle sila. Fuiava e le stamatou. O la ke tau I luna mako whai tau na whaareo mai e ilo na lama. Ia o nā e sa ofisi, ia e tau pa sa mai nā. Fuiava e le stamatou. E loko I aso ia e mātau. Ia a whape tuli atu Fuiava e avesisi au matuai. Te ilo te oro la tu whake atu ia Fuiava e sa tapo e na loe wele mutunau te whai wele. E le fia te I le tūlanga e hai mawhanu na ulai le auso. Ia I nei matuta mā. I le tāo ki te tāo. Ai le mua o au ia lana a fōi. Ia mana tau tala I tūlanga whawhia. Aua matu I loa. Leila mā fōna tāo ia. Wai ane le sauri. Ia Fuiava. O le ula wā. Wai ese le I tamaka auso le ane tū e tāo. Awo atu kei me whānā solo. Awa bus.
Ia mo so lona i fuiava. Ia ona whapelona. La e le. Altanat ko i lotu tele. E a te tautala e le tūlanga le nei māsina mui. O mati na whatau tori e no so la titi. O le wina la usu. Ia te iana o ti mai ko ia fuiava. E nei lora e fuiava o mai o usu. Tu wang sa ba. Wa tia ia ino no ti ma. Ia a o whama rusia e whama whama le usu. E o te rota ma te toa le ruta. E mana toa lofo fo luna a ino. Mo misia ia fuiava e mantou. Tartarunanga ma mantou whai mantou nui whaarelati. Ono mantou e toe a te o umane. Ia o sa ia o whai o whia o telefe o whaarelati e lero o nga tumantou o whia ai loa e whia wa lailanga si ana tele ia e toi lo muni ane a e whai ia lau o una walu e whai whaarelati le ai tongi tō tili ia whama liu tō mātua e whapena lona e le sana te whawhairitani nea tōlo mātua e sele whai mōwhie. E o whailata mātua si atu te inua ase ia ia e musu no te otu mātu ni mea ai o li tupe mai no nana mai whare leo mātu ai e o tu pole ati atu lai elana whana e tausia e whapena lona hana. Au te loa fuiava o le manfiana. O le manfiana na ia fuiava. O mana tua ia o kui na ua loloto ti ngā o yo. Ia, ai o ti ngā o le mana ki whea mai o yo. Ia, a o le tau whaasisia o ana o malona tō lua. Ai tā, mana mai o kui lana tala, whaimana. O wā o uino. O lo se fua le to no mai na. Te ola fui ava ia mo na. Ai ola ma no ti no. O lo se fua le tu. O le to no mai na. Te mana tu ko. Ia o lo ma ku to ia ma no na tu. To no la ne tu fui ava. Ma le i lo na no fe ta ti na. Ia o fo ia ti au le. Ia mama futa mai e o mama go Tauvao. Whawhaitele hui awa mo mea le uma. Sa e whaia mo ngā tōma o tātou aina. Rin whaia na ngā oe. Ia i e rotu. Whawhai hoi ti nai ana nua. Ia e ero whataua. Ia langa o tō telo o le matu ai. Mo e ustari. Ia tohe au hui awa le sa hapi e whakamai o le matu ai te e. Ia le wamu na whainga mana. Ia e veia o whatau waa nua. E mone atu aila mātu whaakai te. E tu sai koi mana tau sina ia. I awa nei tau sa te. Sai e alo lava le tātu maa. Ia sai whamaoni lava e nua whea reine no sieni mone atu. Ia i te maa aima o le tiva i e mai o le maro. Ia tau sia ia te ia se iho o naso le mo te tara ino i a molo o le whena. I le ot a whaite le atu. Whakai o te whanau i awa. E le te sile masaina o sili mai le pule o kisa ta whai interview. What is your greatest achievement in life? What is your greatest achievement in life? What the greatest achievement there in life of the Matusai for? And they say, o le puma le oro e matua, a rente ki tausi ane. Nothing more satisfying in life. O le mabiu le matua, a lasa o tu tausi, o whaamaoni a te. Ia me leia o ia te utou, ia whanau i awa. Ia, mea whaka mea pa noa na si mai le. Paitai o Salina, whakore i manu le Palesia. Ia o wai e ratu ia e le asas pailo mai mau.
kai tō fo i e o tāle tau tai ia ai le a tōhi i lo wā. Mana tō hui ana, peo no whai atu. E sau ua mea ne leimu mea a rei nei. Ia, na e skina ngāra wā fia, e se lai suna te haina, mana na mana le kāne sia, ia mātou te kāhari ua. Ia whapea na utu a leia lia, ia ngā whaari no na mai mai nei pu lea ina. Ia e tātou tālu sia, na whaina na lana te nei. Ia ola mātou tala lea, mana mori mahu. Ia whakawa, ia ai le whanga solo mai loro tātou aina, whakon mori. Ia e usu mori pesi, ia uma loro mori mau tātou aina. Ia ke lofe gulelo na fia whaafonga le kāresia i tātou mori pesi. Ia i le whiololo al whare tumu le ai whanau salo mai loro whakon mori. Ia e wape i tātou. Nau susunga e nama, ma le whale tua. E whaatalofa koi. I susunga e whaatenoina, ma whale tua. Le pāia o le kalesia e pele ia te. Le pāia o aina nā lua, ai mese o woma e masani. Whaktai tele, o tana mai o a au, I mea nei saunina. Talofa lava and warm greetings to you all in the name of our Lord and Saviour Christ. First and foremost, praise and glory to our Father above for his love to connect us all in his house. From our family, we like to give thanks to everyone for your love and support. My name is Patricia Boisseau Lafolua-Joshua. I'm the oldest of the four. I'm the saucy one in the family, so they say. Growing up, to us kids, he was a hard worker. I worked at Coca-Cola for 21 years. And Mount Wellington. We've been getting the free drinks, and we were popular in the street because our neighbours would get the free drinks too. Dad had ants in his pants because he couldn't stop moving after he retired. He would mow the lawns, mow the neighbours' lawns, never miss. He was a provider, not only for us, but for our extended families, in-laws, and friends. He made sure everyone had food to eat, and he would deliver it himself, or get us kids to deliver it. One time my dad was drinking at the back. He told us a story. His mum, my grandma, used to make meaty soup for the elderly in the village, and it was his job to deliver it. One day, Grandma didn't feed it, so he ate the meat and gave the sore garlic. So I said to him, Dad, that's probably why you got false teeth. Dad will start his story serious to grab attention of others, and then he jokes around with it, makes everyone laugh. He was a storyteller. Not sure if the stories were real? Well, we'll see. He was someone who was strict with us girls.
making sure he's doing the right thing. But he was really laid back with the boys, Richard and Robert. That's probably why they're lazy. Dad loved to make the people laugh, and he'd make people angry at the same time. Often at our family gatherings, he would make our babies cry and scream because he had a habit of smacking the back of his head and his false teeth would fall out. He was scared of Dad. Back in the days, Dad would invite church friends and his work friends around home. You can hear the laughing and the singing from the start of the night. Jerome is today. Dad. Bye, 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 Delilah. Yet Dad would make up his own words to the songs because he really had good English, or it's because it's the only words he knew. We would often check on him and his 4 visitors, and yet, sure enough, his head's down on the table, he's fast asleep. While his 4 victims, his visitors are left hanging alone drinking by themselves. Dad was on the pension and I used to work for New Zealand Post, working for the late shift. I would come home and Dad's waiting up with his cans of New Zealand lager. He's already cooked my favourite ma'amoi and galo. He would sit and watch me eat. Then he turns to me and says, "So, $20. He starts laughing. I knew it's for another box of beer for the next day. But I had to hide it because sometimes Mum would get angry if she knew. A lot of times me and my dad would have disagreements. We would clash, and it was only because we were alike in so many ways. So I say to you, all my family and friends, make it count. Make each day count, for tomorrow isn't guaranteed. To my handsome and beautiful Dad, there's no pain. There's no more suffering. You had so much pain. It made us all in pain. You know how much I love you. I will miss your video calls. Thank you for everything. Thank you for loving us. Ia manuia, no malama Dad. Greetings to you all. My name is Matthias Kerupi Tai Gaktaswa. My papa used to take me and Nana to Alma Teruna preschool and take the little people into primary school. I would look forward to Papa picking us up at the end of the day because he would always buy us hot chips with a sewing plate in his palm. He thought no one knew his secret place next to his living room, but sometimes I could see my uncles looking in Papa's secret place. I think it was for the snakes. Often Nana wanted to do shopping on our way home, so we stopped and waited. Papa would always jump outside the car for Smith, and I would always jump in the front seat. One time I got a pen out of the glove box and drew on the car windows. Lucky we went too far from home because when Papa disbelieved me while he was driving us home, he noticed my artwork. We got home and to his shop it wouldn't come off the window because it was a black permanent marker. And so from that day onwards, I wasn't allowed back to the front seat. Papa, thank you for your encouraging words towards my lucky living. You, Nana, Auntie, and my uncles, along with my parents, are always my number one supporters. But you and Nana always gave me that extra support. Like I tell you every night, we love you, we miss you. Go in peace, Papa. Yamanavia Flama. Hello, my name is Cherishing. I'm
I am the youngest child. I'm the youngest, and I'm also the mother of sister in the family. Papa, thank you for raising me. Thank you for guiding my sins, and most of all, thank you for loving me. I will make you a man of God. I love you and miss you, Papa. We are Papa. Se moni mau foi sto ele ai nase mea foi pa popo i fo se tala to fa fi o nga se to ina e mo toi ese a uma I don't know how to explain it now. I think everybody knows the story. And then they are yeah, it's hard to explain this boy. But he is so funny. He is so funny. But I'm going to leave it at that because I know everyone's going to say the same thing what I'm going to say. Yeah, then we'll malanga and we'll, yeah. Love for his family, but his number one was Mum. He would cook Mum a feed every evening when she returns home from work. He would have the food ready for her, but if she wasn't hungry, he would get angry. So she would try to pretend to be hungry and eat something just to make him happy. He would always love sitting there and just looking at Mum eat his food. At home he cooks for my partner, but he doesn't cook for me. He also shares his steak with our dog. But I guess the only thing I can really mow on apart from these guys is the time I spent with my father. From the time he was diagnosed, I look into what this guy's food. My father was diagnosed with lung cancer early November, and I've been by his side from that time. I've been taking Dad for his appointments, Golden Hospital, and he wouldn't say anything in the car on our way there. Very quiet. When we get there, I can tell that he's, especially for the first chemo, he was pretty scared. He had good support from a cousin of mine, Stephen, who helped encourage Dad to go ahead with the treatment. So Dad encouraged Dad to go ahead with it. But apparently, after the first treatment, he got really sick and ended up in Middlemore for a whole week after Christmas. During that time in hospital,
take shifts. Like Mum would come in the evening, then I would sleep at the hospital just to help Dad out a bit more. Then he agreed to go ahead with his next 3 chemo treatments, and they were successful. He managed to start walking around, eating, and like was previously mentioned that his brother had passed away a couple of months before him. And he was strong. There were times when he was sick, but he was strong enough to find the courage to the street to be here for the family. His brother's last few days leading up to his time. On the night before Dad passed, I actually had my chair next to his hospital bed at home. And I told the others I'm going to just sit sleeping next to his hospital bed because I'm masangi to it now after doing it at the hospital quite a few times. But then my nephew Joseph comes and goes, Auntie, you've got to come sleep with me. So my sister ended up sleeping next to Dad. And about 3 a.m. I woke up and I told my sister it's best for her to go sleep properly and I'll stay next to Dad. Mum was just about to go back to sleep, and then I noticed Dad's breathing had changed. And from my experience with his younger brother, I told Mum, I think this is Dad's time. And then probably only about 2 minutes after that, Dad took his final breath. It was sad in a way, but it was also a relief to see my dad finally free from all the pain. Dad, I love you, and I will never forget you. Thank you very much for everything you've done for us. To his friends and family, especially the ones he was fake color with. One time he came home and he told us somebody had passed away, and we found out the person didn't pass away. Luckily we didn't tell other people. Thank you very much for your friendship. I can say love us. Hello everyone, my name is Lafolua-Misionare, and I am the eldest grandchild of Tauvao Fuiavailili Vaiovea. First and foremost, I'd like to thank and praise our Heavenly Father for bringing us here safely to commemorate the life of my dearest grandfather, Tauvao. My papa was my first legal brother, my second father, and my first father figure from a very young age. Most people knew him as the old man who put his dentures up to scare the kids, the one who stole the spotlight on the dance floor, and the one who would have a whole drunk conversation by himself late at night, despite my nana yelling at him nearly 100 times to go sleep. But to me, he was the man who molded me into the man child, into the person I am today. Papa was always the one to give us focus on our schoolwork. He would always yell, "Fight on your own," if he saw us sitting there on our phones or playing the PlayStation. I'd also go on school trips when I was in primary school, and my papa was always present as a parent helper. He'd still be there for me even when I was in college. Every time I left for school, my mom would give me lunch money. And when I went to say goodbye to my nana and papa, my papa would stop me and ask me if I had any lunch money. Even if I did say yes, he'd still give me more money to make sure I had enough to eat throughout the day.
And if I was lucky, he'd show me Burger King or McDonald's after school. I had to sit behind him in the back seat and order for him because his English wasn't 100%. Even though we had a visible language barrier, which led to some very confusing conversations. But despite the language barrier, my papa still did so much for me. But in the end, I succeeded in making him proud. There's so much I haven't said to you, but no words can express how grateful, appreciated, and the amount of love I have for you. Ia mana mia la malama, papa. I'd like to give thanks to our Mama, and others here. I don't have much to say. Only just thank you for one day today. Someone about Tauvao Fuiavailili Vagatai. Wow, Lafolua-Misionare, Lafolua-Misionare. Over Rangaia and the Tama. Olona to a field was so there. We didn't find out there. They Fuiavailili Vagatai. They didn't find out they could make. They Fuiavailili Vaiovea. They had a while there. Tauvao Fuiavailili Vaiovea. They Fuiavailili Vaiovea. They didn't find out there. Manis, they had Taria. Ia na malama, mamino, e kare sia male a fia, kato pot. Ole, o Tauvao, e ona winga mahi, e ona mudi mawina ne. Mai ai mātou mafutanga, o ona o mātou mātua. Anu atu ia Tauvao sama. E kwa i kutapa. E kiti au. Ako, e ana na fia e mai. E maa ni ke. Ona wima ia. Toi lo tono wha. Ia, kwa tele muli mau. I le soi pua. Mare a lofo atu marea. O Tauvao. Mare suafa. Fuiavailili. O i le a ima lea. O lu tama. Mare a ima tinare waia. I matami. Lele suafa Fuiavailili. Mare suafa Tauvao. Leo whaapane e tamaia. Leo suafa i tamaia e o aile. E kua ale awa. Ia mare ino Fuiavailili sana. Nā tau i o pane suafa ni. Ai sa pane fo na tu tama. Na tu fua. Fuiavailili. Na Lafolua-Misionare. Sa pane fo. Oisia suafa tāua ana matoi. Le suafa Fuiavailili mari Tauvao. Tauvao o le matua i wha aekonomi. E whapilanga ngā mutai ia. Ai o tūna ia, e whai au masu. O le ai matina Tauvao. Lea ua, tuan mālo. Ko Fuiavailili.
Mato tangana nam Tauvao. O te ia ina ua. Ngase Tauvao. Sa ua tue papa aike. Ia, tēnā. Ia, koe ia se tina inga Tauvao. Ia sa matu. Ia na wale awa o lea. Matu talo. Ina ia whapte nāna. Toe ro whangia le tuano na ngase. Te tai ana. Ia a whai o tina ngaro leo le tuano taimi ia Tauvao. Ia leo manana. Leo manana aare mā tana Tauvao. Marulato kālesia. O tēnā mona. Kasi le tanaka sana. Rue mārosi. Tauvao. Ele si ia mo fiera mto wha. Ele si no fiera mto wha. Au te taitoni. Sa wale tō wha Tauvao. E a mai mea tāua. Mea mautinoa. E whawai te kālesia. Ai mesi o aima. O mara malama nei. I le wima tukorina lea. E lea kāsia. Kusa matu maputanga ma Tauvao. Ia. Whaatai tō wana nei. Whaatai tō wana mopa ia Tauvao. Mātou wa aia e taimi nei. Ua mariu Tauvao. Ia te nāna whaia te kawa e kālesia. Ia wa lama me alofa. Ia pese ono tō vale lofa. Wā Tauvao ni wa tukuan maro. Ho Fuiavailili. Ia on mātou mui maule ma le nana whāroaro. Ia mangia tele na kusuma ni taitai. Ia whaia la whaina wela. Ia whaia te kālesia ma le roa rou. Tatu whaatasi nei. Ia kua mai unuia. Loa ngā ngai ke e whananga ti leri. Ia ufo i soni a tia. I whanangu i nai swaka ia. Ai le i whaia sausala. I mato makutanga whare hainga mani. Tuangane ia Fuiavailili. E mua lava o na upa ati lou. I le whaia maurunga i. Whake longa mo rata i tua. Whaatara pāti lo wasi i le whaia le kālesia. I ona tūlanga whanute. Tūlau i koi le whaia o au kia nei tūla. E boni mauina ni. Tau ninga whare a ino tuangani. Ole saulawa o na motu le pā wato si la fia. Tau tūla yati. O no o ingoa o lofa. O au le uso makamana le ni ea. E te o tonu le auso. O le kamao lau whaingoina tu lou lawa le suwapa Tauvao. A lau whaingoina pia ia le tamao Fuiavailili ngoa le whaingoina e matu grandparents. O le tamao o Fuiavailili. O Misionare. O tuala ia. Pa ua le ia. Pito o i moso. Ia o le au maionaro. Ai la kiki lokama. O Utah. O le lata sama. O Utah. Tau i lini. Man me leua. Me leo ki ama o i moso. A lata tina. O alofa. Leo keni o hati. Mai le fiona o fa alama atafua ia ole mato matanga ma Fuiava e le pe o isia na foina e fai matanga foina e sukupe ma al mato aina a tukulon para belalo ia o ngā pā mai loka ngā kai support ma whai whakasi ma ko pala pala te lea. Ia, ele sa mon ma wa solo leo topa ko wa maku kuai mai. Au ke loanga ele me kai o ke o meeting a funi mea wa ke loa umanga ko fa ko ngai ai. Ai pawa la kare ni tula.
Iua, pa kele lava, pa sai mo le tausinga o tuangani. E ui lama na e wa aia mato, ia a o mato, loto ma mato o mato. Ia pa tele le tausinga. Ia le pa pela o le aluia, ia nga ela kuaile ma oi. Le sa pea o ia e lo fi mako se o paka. Ia, le ai e sau se tula mai le ole. O tuangani atui, ala fai o pea la wa mo limau. Paula se mi ko limau al mase wai, o bela le fana. Ai ala fai la mo limau. I le sunga al mase o testi, bese foi ala al mase o lo palau. Ma tu se fa tu ai ya. E mama e naya sa mario sa bueno joy O te tutala I lewa mo le whaamalo. Ia whaise mo I mau whaatau I mautanga. O loo tua wa le hile o whamatai bana pa I o sona. O le whautale o lo morima. Whapea. A mamo lole a no e whenua e. Whainua. Wai le tau ngā se whamatala. Pea o I toi ngā se whapene. When you get the opportunity to meet and talk over a coffee or whatever, make sure you make it happen. Because when that person is gone the next day, then what? O te tūlea te whela mulfa, awa o te mulfa no. O na o wa usaki wali melea. O bangatai, na vilia kia tea, salapo wa to ne I tolu waiasi. O te rei noa pe na whaafia na mau e bangatai na mena o te fo. Ai na whatoa au noa na po e na watau mai e wharetua. Sa suero na whina le telefoni, e fia tala noa I a tea. I roa makana mo mabuki li bapu e kakare o rewa. O le ingoa o eri tau al pini. Ua swafa I le swafa tui. O le haina. O loo tama, o lona tina, o le tua mawhinina, o le tama o wamatai. O wamatai, e tupulanga tutusa, o lona tutusa tutusa o lo tama, o lo isi. E malimi si o tama o swafa I le swafa tui.
O le moni maula e le mo lo tama na no le vana. A mafutanga le tangata le wa mata. Malo tama o le tama lo e o ya lois. O lois. Pe ona na ngā i le malo sa so tusi le malo sa mo e na le tengi i le ofiso ngā. O le tangata le. E a mai umai na pa mea umai a i mai whaala. Pe ana na mia le vai. O le mori. O le kelefonu, ma le pilo le pao o le komi. E o mai uma i Dr. Ma. E ala la no uloa, lea o hao sama i fatu au le titi. Taimi uma le Dr. Ma i sabata, e ala Dr. Ma, e tatau o na o Dr. Ma marotina, ma avea, langa le mwene tufue le fale langa mai fatu. Mea la na o televisa mai, o te lo uma mea na tupisa mai, au le titi. Te whai atu lo tala. O le whapiponga wamatai. E o te whapiponga. O le whapiponga wamatai mana mea. E tōtasi. Sa ta pena e luka maa. Ona o le so tama leo luka maa. I le maa. Sa whawhengo fiene o maa na aini sa wai. E o mai e luka maa. Sa ta pena e luka maa. Le whapiponga a wamatai. Mana na e le mawhai ai o na ngalo i atea. A o loko whanua noanga i le whaingo la kuniwa. Wo o le maua se te, ma te whaingoa e ino wao ngātai, e pei o na wā o mai i atea, o mao ngani mai tui, o te whiawa ai i atea. O ana po, na whato a tali e le wharitua o Fuiavailili atea tui, o le mea lea na nauna wai wa mātai e fia whairoa i ia oe airia. E fia whaamanuia i a te oe. Wamisi. O le mori maunati e le mo wa mātai nanga wari. Ai mo tātou uma. A maua loa lewa loa e whairoa ia. Whairoa ia. E leto e ngani ngani nea si whamatanga mo leto e leo tele sa muni mau. Lea ngā o umisi ia loa. O wamatai, ke le loko whensa ue le pau, le kasa le rio loko a maa. Mariko i ngā pae whapea. O ka mako al mako ai. So tangata uki. Ia. O le tangata ni o mamana. Lesi le mena le lo fifi. Pau wa alia lesi katu pai whapea. O no uso, mauna tu whapine, adu atu e marotama. O tangata wale hini. O tangata uki. Lei no hea po whesa wale pai whakatoki. O wamatai, e le whiwhia lo tinape a sau matofa. Aisea. Le anga fo le pama i pia le ala pama. E inu lolo ta mama wamata. Ai ni whai koe puna wamata. Mauti moa wa lua aso e le whainga manu tama. A olo tama e na pau leo e takita whainga leo. E whawanga ina le whanga o se fumarana. Sangala ina intalo tina. Le anga o se o songo olo pama. Whai. Lua aso e le whainga leo. Ai overama. O le pama i ulea. Asi o tapa. Ai o te leiroa, o le mea lea, sa nau wai wamatai, e fia whairoa i ateo. Ai lea. Lau suma le te tai ni manu, tāpena mo sa lina pa ki te le manu wa noa. O le whiau ina wa reno ki tula e whaisi moni manu. A maua loa lea noa i mua te whairoa i e tu whaisata. Whairoa. Senia manu, o maua pere loa na wiki atu. Le tinama ni whanau whawawau, loto te, i manuire ni poti potonga no swapo Yesu, amen.
Amalu watu ni sopol mabalito mamadule au senei malva nei io le calesia mese la lala o suma de tata salima pero que nada la toque de tua medio pua tali tingaina uona o oe usoe yona kanai na wolo waki ya wati na wo na tan awaso fa pele kita wele ko tabi tena fai na wati na tabi o jadi ya te ale to fo mai o ya Atuwa so no for ya wa ole to ngan tu ni wa les ha to se ri ya Fuiavailili e masaro ni tu mai ka wa vai fo le wo no ande tu kwa na le Luso ya Fuiavailili ya si faya sina tala wina ni isio ko fin o na toai tolutan ai tasite ava bela tasite Lulu lima, le io basta del nao tuo man. E perde yamato. Na maton o man balamba ya Fuiavailili. Faa. Kile kwa kile ya nala kule lesi teni fatau le taxi fare kwa ya. O le taxi la na. Le sambo wa le so profit. Ai pele wa mo mo wina. La o wa ta mi mai le sa wa ma. Ale tama stasio ta wa ma la. O Fuiavailili. A wa aina le una. A ole sa pia telina. Malo ai ku ole na alo ile tofi. Okay. Ke le ale to. Ele uto fa fo mai wa mata do mo lo i o tinga ina ya tsoe no uso aia o te ngalo ya te ua suna ona pola mai lo famia le no wo mai le valu wa se o no fo ide feliz the state house o te sau asi so profile masiana fana ya na vai ele diciava é uma luta boa de favor dele e essa o mai moa ele não mata ele sempre tem o que é só wana o foi te deu tudo minha aiwa ada o vai me aiwa mata no tua filha tahu lá tu faz o nome eu não vou ter que fazer olha também
Ese e fai e tau e tātou o le anga i whiwa whana, o le rofo i e whana. A wo umari mo ina fo, rona rofo i si o kofi. Pera le o kaka i o whana i kuia soni. Wa o koe se au kai teimi, ia. Pera se lo matua whana ni fuia. Si o na leo kei e se tangata i tautana i isu. Mua! Dei non è il vedete, la vuoi fare così. Poi, a me le anai, a fiei sama kau, e passi se ya. Fa bene se ka niua, a si ma ka se ale na me sama fo. Pere o ruale awa vai potoki awa fa ataro todo ma ua sa o de na lona le o pension le ua se subat na ua masitia le Brisbane ma te ia na vo si moti no one way there of the upon you will not to figure in a noise, no ma look. O apele, ia o fai taua ue, fui a resi o te taua ta. Pero aku po ide, hauri mako fai le leo lotu, musa, toa. Eu vou ir aí uma vai ali, se não tiver lá mamarolo, ó, basta ir agora não faz. Ele eu vou te pegar e a maua, ele não é, ele é humilde tanto a fiesta, ela não usa. Se você matou o bolo, eu ia na amata pe amata fanolo. A o fai o mato basta com fuia. Ne loto badi. Vai fifi. O te dole na mata. Limuna oe. Pa fai tanya e simple la parona. Ora. O aso pe dei le caresia o aftaina ta tutti poto e ona le nai sao la ina fia a fasa mole ona ya uai ta o fa pele o ta tu mai fa ta ua le ona sao la fia a le ona na sao la fia ma sa se fia e le mena o es le agua mo le bauno na tari e ka fiu ko fa makana le pe ka tara au paso fa pele ma sa no ta ko mai e se ko ta ko fa ya to ki no ho le ale ua fa ya ma sa ni o fa lo mo fa pe ate o ta le ia ma fa ma o ni u fa mai ki fio lo ko foi mo fia ina le upina na matai sa fai le ese se no me pape Fuiava, thank you pawana ele fica Fuiava ele o faz mai a fioma Fuiava ele o teio siria Fuiava perfect não são como é bom lá que eu vou estar so on the lower shoes stay with ama lower for chin as well kana stay for in I know ya so to te la o tu si fi tangata de e mo
ia ko ke va iso ia ko lo ia la mo o ka kambaina eu so matu sinale o walo ia tai mo le ma fa e ma fo ka to mo wa se fe lo ia fa o ba ia ko le fa o ni ia lo ia dia no berangkat di apa tapi mana la foi a braga e ia ai na dua ia a se foi de cada sia dua ia suga ta ia era lo ia de o sume to sultana ia ai ma bola de lo con tu fa Olha, ka ia mo di bawia ni sio ai mo le lu fe yo fa au mai sa mina ni ia on da so lo le mo tanto slide show ia on fa ma poco mai lo la ia ma ko se sa le ale ko le te uto e ma fa me lu e la ia fa ma poco mai lo ma ko se sa le ia menurut kamu saya absolutnya ya udah mau dibawa dari pada poin mana kalau awal main dua main dinas Wow, wasa le ne yo la. Wasa ta pena. Wasa foi. Le fai mo fie. E so lai manat. E mo mona o fatalo fatile pa ia man mamalo sia tate wai. Uma fai an awai sa ninga fale ai nga sia tate tama. O te pa ia mamalo. Le ale o yai se fama salama. Wa o ta a o se alao. Tau ina no watu fatine tau sana. Ai a beele le aba no ta ua tu ina tu ai sa mon mauku. E winga i mama tanga mo se tamai bele no mutu. Wa au o marira sela Lafolua-Misionare. O le terminei o suia lo fai ule te maule ainga. O si o tu alua. O Marie Scanlon. O pascolo na nei o tau sanga. Pa malulu watu na ole ma watu se abanoa. Sa te fata si ai sa wingon te ma. Sa te mawhai atu lava se mawhai. Ai ua leo ngatasi le futia ma le umele i tūlanga o whimalanga ainga. Ai atu nu tātou te whenua i se teimi bami. Ili alofa o le atua. Sa o whanau i le tausanga te siva fitua no i wha ala whalau. Ui abau se ta malo tu alofa. Lo te mawalalo. Ilo wola tupu ai. Sa tele se taimi sa o mafuta i o na matua. Ko o grandparents. O fua soula tina. Ma misionare tama. O ia se tamati tu sa leleilo na alofa ia i matua malama. O na ele umisa taimi. Ai abea ia le nei abanoa ai momoli atu ai lau whaafetai tele tama mo mea umasa e whaia moa umasi au whanau. E sia lava oe tatou mafutanga. Whaptai mo whamanianga se tasi al whanau. A ofeanga iai mata alonga. Whaptai whaptoi se tinani ua. Usa matua ngani. O le tau singa o dad. Tatou lo te tele. Le ai se whai loto. O le atua nai o ia fo ina tatoi abiesi. Whamania le atua le nei aso. Ia iailo nanga le se vaenga. Whaptai tele mo lo ua vanoa. So i fua ma ia manuia. O te mua ona whaafetai i le alofa ma le anga le lei o le atua. E lona tau singa o i tātou i le ola ma le malosi. Ia vi ia lava le alii e o mea oma. O te whātalo whātua i fōi, le sunga i le whawhia ngainga.
o a inga mai ma sani wa tatu iai. Elene yaso e tusa ai ma le wala au pa ia ale a tua i le tuangane. Tātou whapea i foia. Tauvao ia manuia lau malanga. O Tauvao Fuiavailili tui Lafolua-Misionare. Ona ingoa umana o loo ia tau aveina le taimi nei. Tauvao o aso whaapenei e tele tala ma whaamatala le lei. Ai tia i leanga. Au loo langona e o whaatasi lava le lei ma leanga. O te whaamalulu atu ai i a inga o ma e maasani whaamangalo Tauvao. Ini ona leanga sa o tau fesufi ai i le nei o langa. Talo whae Tauvao i lo whai a inga le lei moa o i Samoa. Ta silava la upu, ta silava la upu, nesa wa ai le lei le a inga nuu ma le e Palesia. Ona toe manatu na, ma whapea mai. I lei loa pe o te toe fo i mai pe le ai. Ia leo wala au le atua ia Tauvao. Tātou lotasi ia. Ma tuu le tangata le atua i alu. Ia ona o tau tala i lolea i le upola au whaisalamo e whapea. Amu ia le tangata i le savali le whiwhilinga o e a mioleanga. E le tufo i o ia i le ala o e a ngasala. E le nofo i o ia i le nofoa o e tauwen. Ai nau o ia i le tūla fono a Iova. E mā fau fo i o ia i lana tūla fono i le ao atoa ma le po. O ia fo i e whapei o la au a toi tawhane o waita. E fua mai ona, fua i ona la vatau. E le te ulu fo i ona la. Ai manu ia fo i mea o mana te whaia. No te whapea lea. E loo wanga ngai. Ia e whaamanu atu ia i le li. O mea uma fo i o te tonu ia tia. Ia ailana fio. Ia o se talale nā mo Tauvao i le nei asa. Anu ia lau malanga Tauvao tō whaasa i fua. O ia fo e whapei o la au o toi tawhane o waita. E fua mai ona, fua i ona la utana. E leite o fo i ona la. Ai manu ia fo i mea o mona ai. No te whapea lea. E loo ngā mai. Ia e whamanu atu ia i le ni. O mea uma fo i o te tonu ia tia. Ia ailana fio.
Didn't know today would be our last. That I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must be another angel around the throne tonight. Your love lives on
Ia e sa ni mai tu tanto. Ana ko. Awala o tamata e sila pile isi asu ko e tau sama o soi ko. Ana mai ni o. O fia mai o tau sama. Ja, my lord. Ia au vale tu kai ia wala wana kai mo male ko markani ia te o ko te le sa mi na me yo to to ala au so ko ma tu ha mo no pe se so so ni ma ia se mo se la tu fa ia te mo ma de lua ia wa alo yo na yo ta ia o ta tu se na ia to so me mo ta tu ai ya, le mo antes.
Alo mo tātou mau na loko ni le sura sa wina. Ma le whawhiri no. Le mahe no tātou po kalama. Ai tu watu lava noe whongo lu. Whawhiri na e ni mo mau me tātou kalesia na. Tō wawai atu taini. Te anaonu. Ai. Na kua kunia ka no mo. Ni mo mau me tātou kalesia. Ia ona. Whaumai tātou lu. Taylor sunga ele tuina mai se no ba mo la no tu ina mai le kalesia Taylor na uba mo kalo te mama no mo lo tu si le fiole si le o le Fuiavailili te titi ale o na ru no la fa na wo mo Fuiavailili le la ma tan o lo ngā talamahie se wala. O te moe pamaluru atu. O no suafa ia te o na paali mai ni nei asu. Suafa o ainga. Ta whamaru malu ai. Fuiavailili. A le suafa pāpatiso. Lea mātou te whama aina ni mātou mafuta ai whanau tu ala. Te tonu a le kalesia nei piasi o Fuiavailili Lafolua. Le suafa lea na mātou mafuta ai, lea foi o mātou te ai. Lea soli nei mani wala au pa ia le tua. O sinotala pupu, le soifua au no, o le sunga i le liti a konu. Te luai o non mātou te maa, le tele se la ma tanama ti o mai le ti a kon le leva na sumai pai langi le polo le sa ama taina le nei nga luenga mo kuma nei o Fuiavailili me umana i tonu le nga luenga nei ta iai o na aola uama ina ia ni ua o se makawhale whawhai o le kalesia nei. Le taua mataina o le ngā ruenga, tau sa ili ma fuafua. A nofo Fuiavailili tuli manu lea, ta iai mani ua, a iti lava le whanau. Tau sa ili nisi e whawaina ma a mataina le ngā ruenga. O le tasi la leo, a inga o le kalesia. O se te maa malue. Mōni maule na mōni mau iei sunga i whawhenga inga lea. Maalo ma whanau. Mōni ma whamaoni. O se te maa ma lie ai lau roto i le teronoa. E ma lie ai lau vai o na polina. Maana kitanga maa ngana i whai. E te leilompe whawhea ana ita i nei ta maa. O se tak māwhau i le tele i le meo whawhiawhia. A tama Fuiavailili i le tūlea. O le matua te ngata a lea, ranga kamolua mea. Asa. O le, pere nai mea manei o le, soifua o le. Ta maale nei. O au nau whapea. E nu whakasi aia ni ua ma Fuiavailili. I palau. A lefka a mafau i tala e whai e Fuiavailili ani ua. E fōlinga mai e na nofu whātasi le mua tasi la whāwhika. Pasani ana mātou malanga ma Fuiavailili whono i tāna ruenga. E whono le whono Samoa i loi weri toni. E le aro e lani ua.
Nā fuiavailili mātou te o miso e ina. Pai langi polau. Te leina o te nia mātou e tina te akona sai ei pelu tu si au i atu pā. Nisi i aso le whono mātou te whakatau le lunch. Ai whai le whale tāla ele ura lea. Wale si au ese ia, toi ina na mātou o. Ai whamatala le la māwhitanga mani ua. Whamatala ia le la māwhitanga mani ua. E vili atu la na uila iuta. I le nui iuta, la e nofo iuta tangapa. A ni ua i tai la ai. A lea whataa maole, ese na mau anu. Ulo na winga o le mamau le mea sa vili anga. A whai mei vili atu i tai e anu o i iuka e anu ai. E mela ia, isi ea niu. O le anga maa lie ia, o le neita maa. E le ai se tae, le se te niu ma ai ai. Wa ita i se tangata. Mea uma nei le amateina o ngā luenga, mai lama le abeseina le hol tuai leo, o tūru le hol fau, a iai a au Fuiavailili mani iua. O te tonu le whalesale nei mana, whainga se iau le iunga, na iai o la au mana, a soani te le. Pa penai, mauto le ngā luenga ma mea umalau. Sa, ngā lue ma rosi, ngā luenga. Oni te ngata wha maoni, nau auna le lei, mōre ngā luenga. E leo wala au te maa. Nau wa sifi u tai, pei o le whakaua e pale, o atu i, a pei longa atu e fōi mai Fuiavailili te i. Ai le ai. Wa atili ai le au mau Fuiavailili mai. Mani ua i nei, ma paa wau e pere ngā luenga. Wa me manao ai o mātua whale ngā, au i le nei to i nei maua nā o ia, i le aonga lea whate taipu i skūl lea mātua ia. O ia lawa lea tali ai, nei e whai tūna ngā luenga. Rona winga nei mōri mau le wha maoni, le wha tuatua i nei te tono o tōu ainga manu, ala le wha, lea o mōri mau le kālisi. E moni wha maa, o se te maa na rue, o se te maa lotu alo, o se te maa e le noa pe ita. E leo se te maa lingi fo i si so o te tono o le kālisia li. E se a e wha poma, ua whaisa kina ngāu. A le mea tasi ei le kālisia, e i oe te le wha longa te mumu, kui a me wha pēr le uma le lea. Tāli fia ia mata. Whai e lesi si atu. E maua matare koe nā, soi fuare. Hai se tonu e tāle sia wā, o tāle sia ima o. Tasi nei o mōre maui nā. Fās pulu mon tuku tau sana. Fuiavailili mani iua mai, no fās. Tonu e tāle sia. Nei mai lawa, lea matare. O le amakei se i o mai te teimi. O le mōre maui nā, soi fua. Au na Fuiavailili, ale tua ia liua ma nofo alo, te tono le nei kālisi, a mea le lei ma mesi si wala. Ka lewa, wala au le tua, au na sauia, ka lama le nā. Nofo ni ua ma le whanau, pā wau isi mea te toi, sau ue o mana mia o. Tele tala le nei ta maa, ia alo pat bela fala Fuiavailili ele ngalo ia piti ngalo matu fai boy ponga sa fai wiri mela e piti fangala o inana o loa ai pata ai ale paperia lungo piti le ia mutale le ai vai fai awa nima mungi nima e pui. Te wala fora kama fia i sa na wina. Siva, es. E atulore o ia se te pai. Fui, wala vai ia nā, lela a maka tāpo. Ia wale mpali siva, e le ai ni senga ngā, fo i le a vea tali mai se upu. E ai, siva a fo lele. E nei wani pai atu i toi ne, si di anga alu i pa. Walo pai le ia ni ua ma te uma le nās. Te nao ai ai, ni mai te nau stai e
lei whakene te ena, no whai atu te wā, ui lavalga. Mai hane mai, ea kia kono mai moi, o se te mā, loto fia, ma māle loto i me. Lea se, alua, vātu le ma malo te ai tono le matutanga le kalisi. Fuiavailili, ia, te ia no koutou so ia sa, ao ali taimi o le tu, le aise au, le aise le au, le aise kakari. Nā whanaro, whatino le ngalo le tu. Le ala lea, te ato nuti mea le niko, ana le kina ngalo le tu, e leo le aina e leo le kalisi. Kina ngalo, paito atasi o le tu. Le aise leo, le aise au, nā kāpena mea. Fuiavailili, manuia le kai ngā mga, whātutai mō mea uma. Kai mai le upu mo le pese, o i le langi i ngā, le utau i te. O lo mā kouta mo rau te mā, tātari mai, o kele le uria kā konga o kou, paisi kā kou o blok. A mātou ngā solo tukoi mātou ka au i teimi, tina ngalo ai le tua. Manuia le mananga, loponia le tua, iua manu o pahalo, mai se paia o aina na lua, e iei pēr le tiri e mō, nā le, tai. Thank you, children. You have a nice father. It's very happy to the children and Tauvao Fuiavailili Vaiovea Vagatai. I have a roko in one mato retreat. Yet I put my prayer over. Within a leo. Luli, yeah. Mà đây là hào bãi đi xa bằng chiều con mặt trời ý là kia ở đây đang kia phải là tu cái xe mà đi mà để kia cái bảo vệ nó là về này thì cái kia cái này kia là phát tiêu tập anh cái sáng cái chơi gì nữa kia ai bảo đi vào thì là nó phát triển được nhiều.
Iua whakatai, ko loa loa ia pui ia ua o mai ai nei mai tai o tautana o lo toi kua mai. Ia anu wala au mai ia tua toina. O ta ua nei toina. O ta ngata loto mama. Ia he loto mama. Am ala toi ke loa atu dia tua. Pai pula ia. Ele ai lava papel. Ele te lava papel. Ele te lava o lua. Ele ai te vai toina. E nada a everyone. Ele faz te cala a coisa que ia papai ele ia no de roupa nem toina. Papai o taba ia sai foi ia de uvale a roupa toina. Papai mulher loa ia sai foi na taba para a roupa tua mas ba papai mulher loa taba ya papai dia lamun mai nanti kita cukup kan ya sei toi fa wa mo ma wala man te wi no wa pe sei o te ni le wa ye la u pa na play le ile a o ma le a ka ta ile ne ta administration o ina la le na fa pa ina le ngai lo le fa ya o ma le o to ino Fuiavailili ya ola na nga luenga o ia e fa ia le mo le playground i o le ka paka vo ile to sile pia e uma lo mai ta mai to ton ia ona watu le o fui la watu vila e la watu polo ta alo atu mai ia e uma foi o ia e foi e toe te o ina i ton mo o le toi ina e se ana bio iste e anga malie e fa alo e fai tala lusi fo o le ia ina matou spot le i o te foi na malo si foi se au limiti le si tale ia o ia la lea o au mamati ro pati lea wa ia e uma loa le met time o tamaiti ona matou so la mai loa le tuli manu lea o le ho ua fai ai nā matou i ti ma matou sikaleti ua fai ai a tala malia e iai la le tala fui o lea o te le iloa pe mo te i ofisili ia ia ni ua le anga na fai mai ia ma ua mamati ia e whapea le tala whamaina no nofo i se mea o i ona whapea mai lea te lua lua ni uma mamati aso ia i le tau se peina o se tupe e whaatau e se mawhai. E iei le mātou kusa isa. Ma le kuka e whai. O le moa, mai ane le malu le atua. O na tu lea whaasuko. Tu iei lea whakeka, o mea malava a vegetable o le suku. A uma. O na toi i o leo le moa atoa. Toi tu le pepa ila. Toi tu le kusaisi. Ka pea fui. O le kuka le nā. E hali mai le mai aso atoa. O le ala o te fia iloa. Pe mo i nei kai. Ale toina. O se luri na kai mai mo maua maro pati. Ia ua solo le whanua le nei mātou te oe. No no foi maulo si kaleti. A umana tuturi mai mātou lo mātou mai ngaro le la au lai no. O le sia mātou ulo kanga mai ane malu le tua. O tu o whanua mani. E le anga maria to ina le sia mātou auti na ali foia ale staff o te ui. Na mātou o lea matina foi matama ia le ite ma lea. Mātou o mātou lan. O le fale la e whaatau enmo me o le sus. Ia, e so la le inga le nei o Fuiavailili.
ma le afionga tanu vasa o le sai nei. Ia. O le mea la mani, wa tu whātu nei a mātou tu Jesus. Tau te loa i man tamai mea lanu mea mata o le. O le a le wa sapa sa. Wa nofo le ali lea ma whaisto i no tanu vasa. E anu tu mā mea ngai. Mo yo la tala. Na matua o le fofonga. Le kita no pasa a fai o le mantua e tan pasa le matua lanci na. Tan wali tangata ne. Ma io no vino. Ai tu mo le falo. Falo lo io fui. Ina ua mātou mai foi mā ua i le ao a sa mai ai. Mātou mā futa o se tangata whāroa te. Ia mau se tangata po i tau sipoi te au. Ua o atu lava i ama ua i rānui o nā lofa anga i se mea na te maua. I ona li. Ia, pauleo se me tāla kūkū e whāwau no o tātou. A o le toa tele o i lātou ia o whaitalia, o a lena, o mō ia, o a limitasi, o le i uma ia mamaima. O i lātou ia e nofo ma wha oso soi. O na no nofo lea, ai whai uma e fuini tala, tala mani, a tō mani tala moia. Ia una tō ea i alea o le staff o tō matua lea. Ia ia manuia le malang fui, alo fatele mo oe wha tai lama mo mea uma o le tātou mani tātou. So i kua mai o kuia. Ua o mai ia tātou mon mau. Mai tala, a le spaiwhau a umino, ia ua nā pelo meia la mau. E sipa whawata i me moi, ia awa ai le la whawata le tua. E le ale whina futa, te reto fia rewam, le mawai, te lele, te sino, toi, a panga. I really don't want any of you to get what I had. I won't wish it on my enemy. The flu that I have, I've been testing every day. It's negative. I don't know what it is. So afterwards, you are invited. I remind again the invitation from my mother's for a hot cup of tea and fellowship in the hall. No sooner than out, I'm going to my hall. If you feel so mighty tea in the house, oh what? You don't know, but I'm one of your biggest fans. Hey, I'll tell you what, oh my, alone. E te tala mai nei lo whakaro noa. A leo te whiwhia. Tanu anu sau, leo tonu nei ta sara tanu no whaitau nei. O invite awe, ke fui, te laku mata wha. Leo mariwa sko ino ke ia. A o whiwhia ke ia. No atani sa tina e nai, mo maui e niwa. Tawa anaua, isi sa ui ta wha. Ala tina e o le whai se le konfit. O whiwhia pere anu ai. Pape ni umake ke o mo ai talauma ai matrako form tradition truth. Levo family atu Fuiavailili atu oi. Lau ngā
e se tāua ia mātu whaemau, mā tātou grandchildren, e whaiala, malama mia wale sui fua I Samoa, ai mese me New Zealand. Mea kuri whakatai tātou ai, o Mozambique, o Italy, te tono talo to ina nei, ata nuku I whamemua. E loko ko ina nei ko no kai male I mau waisi, so ko mua. E wasi, mane toisi I tanga wera, te malo, nesi la, no malo, ai mau tāne, tuana mau I parau. Tauvao fui, ono su, ane se whamemoia e tu. Ia ko Tauvao nia, te tunu la te leu tale. Whakatai, malolo I sa, wele te noa te mai e te niru, ia mesi foti aso aho, ia ole I whaisi leo. Ole ana ia le mei. Ai whaiwatu o mau e tātou kaulotu I se tribute pesi mo te mai a fia. Thank you.
ngau. Ia vea mea uma. Whawhoi e koe vi inga i a te oe. A le mātu taro mātu utu o e si fia mana oma. A mai se tu mana oma e a wala mai ani so mātu mana mai. Lau wha mafu whananga i a ni ua mana no whaaro. A mai se ai. Lau wha mafu whananga i lau e karesia i lau no. O wō. A te mai i a whia. Lau whananga i wō mai mā sangi mātu poto ni a whiafi. Mai nātu uma o a inga o lo tangi mai ana. No e si fia me o mane ua. Ua mō mua e whaia mai o i ana. Ano mori mane tua e le tarate. Mātu ki tāpua i o FIFA. Mātu ki tāpua i au ngā wega mamana. Ina Jesus oina i a nei mawhitanga, e nei a inga, i lau kuikuina le atua. O le vea e whananoa e ofi mai aile ka mela, ina whiri a na nani, mana mai lei. A ia mongo pe mātou me whanono moni, me whakutua i a te oe. Mari whire mō mai lau whire. Bunga e mātou whare lofa tu no o Yesu mātou ri. Na lofa sisi ese o ele tua no mātou te mai. A mesi mātara mā whana ma le nāna koe nei se mo le whakavau. Whakavau. Fe ame sai, fe mi nei, ia pe se mai